Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg uas nej tseem tab tom mloog txog kuv zaj ntawm no sawv daws. Zoo siab uas hnub no koj thiab tsev neeg nej sawv daws tseem tig lub sij hawm caij nyoog muaj nuj nqis los koom nrog rau kuv nyob rau zaj no thiab. Es hnub no los kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg uas hais txog dab phim nyuj vais los mus tham hluas nraug hauv zos txaus ntshai kawg nkaus li, yuav coj rov qab los tham rau peb sawv daws mloog ua ke dua. Es zaj ntawm no ho yuav tham tau mus zoo li cas los peb sawv daws sib cog mus mloog ua ke. Thaum ub ces txawm muaj ib lub zos hu ua zos Tiaj Suab no, ces nyob rau ntawm lub zos Tiaj Suab ntawd ntxeev hlo ob lub me nyuam caj qhov roob, ces ntxeev kiag rau sab nraud ces muaj ib tug dej kua taub nyob sab nraud kiag ntawm tus dej kua taub nram hav zog, ces tus dej kua taub ntawd txawm mus ntws tshuam kiag rau ib tug me nyuam dej kwj ha nrad. Ces nyob rau nram tus dej kwj ha nrad mas tej pob zeb pob tsuas mas qab qab ntsev kawg nkaus, tej zaum cheeb tsam ze ntawm cov pob tsuas ntawd muaj qhov ntsev nyob ze ntawd los yog ua li cas. Ces tsiaj loj kauv npua teb mos lwj sai tej nyim nyob los mus kaw zaub los mus yaim cov pob zeb nrad no. Ces thaum no nyob hauv lawv lub zos hauv txawm muaj ob tug hluas, ib tug hu Tub ib tug hu Tshaj no. Ces Tub thiab Tshaj nkawd txawm nqa ib leeg ib rab hneev taub thiab npaj ib leeg ib pob xub tshuaj, ces nkawd txawm mus yos hav zoov rau pem sab nraum tus dej kua taub ntag. Ces Tub thiab Tshaj nkawd nyuam qhuav mus txog ntua yuav ntxeev rau sab nraum tus dej kua taub xwb ces nkawd txawm mus phoom ib pab npua teb, ces nkawd ho caum pab npua teb ntawd mus, ces nkawd ho yog phoom xwb thiab nqa hneev xwb ces tua tsis tau pab npua teb ntawd, tab sis mas nkawd cia li taug lub niag laj roob ntawd nqis rau pem nram qab dej uas dej kua taub nrad, ces nkawd txawm laug mus rau uas tus dej lag zeb uas kauv mos lwj sai tej nyim nyiab los mus yaim ntsev hauv, ces nkawd nqis mus txog ntua hauv xwb ces pom muaj peb tug kauv tseem tab tom yaim yaim ntsev kiag ntawm ib daim lag zeb nrad tas zog. Ces thaum no Tub thiab Tshaj nkawd txawm maj mam nyas mus kom zeb tsom mam li tua nkawd ob leeg tib txhij tua ib leeg ib tug ces kom tsis sav li xwb ntag. Ces Tub thiab Tshaj nkawd txawm nta hneev zoo ces nkawd maj mam nyas mus ntag no no. Ces ua cas thaum nkawd mus ntawd ces xyov yog nkawd ua nrov los xyov yog kauv hnov ntxhiab, ces ob niag ces twb khiav lawm tab sis tshuav ib niag maum kauv ces pheej tseem yaim ntsev tas zaj tas zog ntawd ces zoo yeej tsis pom yeej tsis hnov ces nkawd tuaj li ntag. Ces thaum no Tub txawm maj mam nyas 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 mus ze ze ces Tub rau ntua rau nplooj pus ces nrov thawj no rau ces xib xub ntsia ntsees ntawm nplooj pus ces ua cas niag kauv ntawd yeej dhia tsis tau ib plhaw li lawm ntag, tej ces cia li zaum ntua ntawd xwb. Ces thaum no Tub thiab Tshaj nkawd mas zoo siab tsis zoo siab li lauj, nkawd ob leeg cia li tib tsuj tawm plaws mus ces tuag tib tug maum kauv liab mas loj tsis loj kiag ntawm chaw xwb ntag lauj. Ces Tub thiab Tshaj nkawd txawm cia li muab niag kauv ntawd txiav tsuag tsuag ib leeg ib ya ces nkawd txawm muab ev kiag hmo ntawd los mus rau nraum zos Tiaj Suab nraum no lawm no na. Ces thaum ntawd nyob rau hauv lub zos Tiaj Suab mas yeej tsis tau muaj neeg coob li, tseem nyuam qhuav muaj thaj tsam li kaum tawm yim ntawd xwb. Ces koj tua tau ib tug tsiaj loj li no ces yeej muab coj los faib rau sawv daws ib yig no ib qho ib yig ib qho. Ces Tub thiab Tshaj nkawd txawm coj los hlais tsuag tsuag ib leeg ib ceg rau Tub thiab Tshaj nkawd ces nkawd txawm muab cov tav thiab muab ces uas yav pem taub hau hlais tsuag tsuag coj mus faib tsuag tsuag rau cov kwv tij ib leeg ib qho, muaj thaj tsam li ib nyuag uas ib leeg no ces tau thaj tsam li peb tug tav rau tug tav ntawd. Ces nkawd txawm muab nkawd ob ces coj los mus ua noj lauj, ces ua cas hmo ntawd ces Tub thiab Tshaj nkawd ob ces kauv ntawd nkawd coj los mus txhoov nkawd muab hau ces cov hau los hau npaum ho cov ci los ci npaum tab sis mas ua cas cov hau ces twb muab hau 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 twb los ntxim li siav lawm, Yog hais tias yus haus tej nqaij tha mab das xwb ces yeej siav lawm, tab sis mas ua cas Tub thiab Tshaj nkawd cov ntawd es twb muab hau hau siav twb rau mov rau lawv sawv daws twb los mus noj mov lawm. Tab sis ua cas ib leeg txawm hais ib daim nqaij kauv noj no, ua cas cov nqaij kauv ntawd es koj saib kiag sab nraum no koj muab tuav kiag ces zoo li yeej siav lawm tiag tiag ntag. Tab sis ua cas koj tib kaug rau tej daim uas tsis hais daim loj daim me, koj tib kaug rau yog hais tias koj noj tsis tag es koj tseem muab ntxo kiag ib ya tuav ntawm tes thiab ces ntshav liab vog xwb ntag lauj. Kiag hauv plawv kiag ces ntshav liab vog npaum nkaus li koj yeej tsis tau muab ib qho hluav taws los puas yog ib qho uas dej kub hlab li ntag. Ces thaum no ces thawj thawj xub ntawd ces lawv txawm hais zom zaws tias cov nqaij tsis tau siav, ces lawv txawm rov qab muab ntim kiag rau lauj kaub ces lawv txawm muab rov qab coj mus txawb kiag rau hauv qhov cub ces txawm hais tias seb cov ci puas tau siav. Ces lawv txawm muab kiag cov ci coj los mus hlais tsuag tsuag rau ntawm uas rooj mab no ua cas muab hlais kiag ib daim no ua cas hauv plawv liab ploog li uas cov hau thiab lauj. Ces thaum no cov laus lawv yeej xav txaus kiag lawm ntag no no. Ces uas Tub txawm hais rau Tub ob niag muam hais tias kom kav tsij rov qab muab coj mus ci tso, tej zaum tsis tau siav zoo xwb. Ces lawv txawm rov qab muab cov nqaij kauv coj mus ci tsuag tsuag dua ho cov uas nyob hauv lauj kaub txawm muab hau tsuag tsuag ib pliag dej rov qab npau dlu dam ho roj cov uas ci ces rov qab npau txhij txhej ntag. Ces ib pliag zoj ces txawm rov qab muab tsaws los ces lawv txawm rov qab noj dua. Ces ua cas Tub txiv tib kaug no ua cas tu nrho daim nqaij ntshav liab vog li qub xwb thiab, zoo li tseem nyoos tshaj qub thiab ntag. Ces thaum no Tub txiv txawm tsa ncauj hais kiag rau Tub hais tias, Me Tub, ua cas Tub Tshaj neb mus tua kauv es neb tua li cas cas neb tus kauv no es cov nqaij no noj hau pes tsawg ci pes tsawg los yeej tsis siav li. Ces Tub txiv txawm kom Tub piav qhia rau uas Tub txiv ntag no no. Ces Tub mam li piav tsuag tsuag tag nrho rau Tub txiv ces ua cas raws li Tub piav mas yeej zoo li tej kauv uas yus mus yos yos hav zoov es yus pom xwb thiab na. Ces Tub txiv txawm hais rau Tub tias, Me Tub lauj, neb mus tua tsiaj no neb tua li cas, neb mus li cas neb ho pom tus tsiaj no li cas mas yuav tsum qhia kom yog yog no, txhob dag no. Tam sim no ces zoo tam ntua li uas neb mus thab tau plaub lawm ntag. Ces Tub txiv txawm hais kiag li no ces txawm tsis pub Tub lawv tsev neeg noj cov nqaij kauv ntawd no no. Ces Tub txiv txawm tawm plaws mus pem uas Tub lawv tus hlob ces txawm mus qhia kiag li ntawd rau Tub lawv tus hlob tag nrho thiab ces cov kwv tij lawv sawv daws yim uas muab Tub nkawd tus kauv ntawd hau noj ces lawv yeej hau tsis siav li thiab ntag, uas yim uas ho tsis tau hau los yeej tsis hau li thiab ces lawv hais nroo ntus lauj, hais zom zaws hais tias Tub nkawd mus tua tau niag kauv hau tsis siav los li no lauj. Ces thaum no yeej tsis muaj leej twg tau luag uas noj Tub nkawd cov nqaij kauv ntawd li no no. Cov uas tsis tau muab hau tsis tau muab uas noj los lawv yeej tsis kov li lawm, lawv cia li muab nqa mus pov tseg tag li xwb thiab. Ces lawv cov kwv tij tuaj mus sib tham sib tham ib tag hmo ces txawm hais tias hmo no lig lawm thiab ces ua no uas kom Tub thiab Tshaj nkawd txiv nyias mus nyias tsev tso mus hlawv xyab thov uas yees thab na, thov cov poj koob yawg koob lawm sawv daws sib pab pov, es kom ob tug me nyuam txhob ntsib dab tsi, es tej zaum ob tug me nyuam tsis paub xyuam xim, tsis tau txawj uas yos hav zoov ces nkawd thiaj li mus tua tau txhaum luag teej luag tug lawm. Es tag kis kaj ntug tso lawv sawv daws mam li fiv ib lub yeem pov, lawv sawv daws thiab mam li ua ib thaj neeb roos tag nrho lawm. Ces txawm hais li no rau uas Tub thiab Tshaj nkawd ob leeg txiv ces Tub thiab Tshaj nkawd txiv nkawd txawm nyias los mus nyias tsev ces nkawd txawm los mus thau ib leeg ib teg xyab ces nyias txawm hlawv tsuag tsuag rau nyias tus yees thab ces thov xwm kab thov poj ywm txwv txoob ntag thov tag nrho ces txawm mus pw ntag no no. Ces ua cas hmo ntawd ib tag hmo xwb ua cas txawm hnov qub nqov ntsuab qees ntag. Ces Tub txiv mas yeej tsis tsaug zog li no, lawv yeej nug zoo zoo hais tias tus kauv ntawd tus tua mas yog Tub, Tub txiv txhawj txhawj tas zog lauj, yeej pw tsis tsaug zog li. Ces hmo ntawd oob nqov ib hmos twb yuav kaj ntug lawm, ua cas tib pliag zoj xwb ntag, thaum uas cov aub ntawd tseem nqov nqov ntawd xwb ces thaum ntawd zej zog mas lawv yeej pw ntsiag moo to lawm xwb ntag, leej twg los yeej tsaug tsaug zog kawg nkaus. Ces tshuav kiag tub txiv tib leeg xwb ntag no nyob hauv lub zos hauv. Ces cas tub txiv txawm hnov kiag ib lub suab kwv txhiaj seev yees puag tim txoj ncauj ke los pem ua dej kua taub los lauj. Hnov lub suab kwv txhiaj seev yees li ntawd kiag, thaum uas nws seev kiag lub suab ntawd tag nrho, zoo li nws yuav pib txoj kwv txhiaj xwb ces ua cas txawm ntsiag lawm. Ces zaum no ces ntshe yog kuv ob tug me tub mus thab tau dab lawm lauj. Ces tub txiv yeej tsis tsaug zog li ntag, tub txiv sawv tsees los mus muab kiag ib co ntawv los mus txaug tsuag tsuag tais tsuag tsuag ib co yaj khaum ceeb khaum muab hlawv tsuag tsuag thov kiag tub yawg thiab hlawv kiag ib co xyab rau saum uas nqa nthab ntxiv dua thiab ntag. Ua cas tib pliag ntawd xwb ntag txawm sim hnov tham lus luj loo luj loo pem ua tub txaj tuaj lawm ntag lauj. Ces thaum no ces ntshe yog dab los txog tsev lawm tiag lauj. Ces tub txiv ces cia li zoo li tswv yim twm tag li tsis pom qab ua dab tsi li lawm ces tub txiv maj mam nkag mus tom txaj ces mam li mus hais rau tub niam tias, Koj niam, tsuag tsuag kav tsij sawv los, ntshe yog ob tug tub uas tub thiab uas me tub tshaj nkawd mus nphav tau dab lawm tiag tiag li ntag lauj. Tsuag tsuag kav tsij sawv los tso, wb uas tawm mus saib sab nraud seb ua cas cia li hnov tham lus luj loo luj loo sab nraud thiab. Tawm mus saib sab nraud thiab ho mus hu hlob lawv tuaj seb peb yuav ua li cas lauj. Ces tub txiv txawm tsa kiag tub niam sawv tsees los ces tub txiv lauj zog rab phom pem uas hauv ncoo muab ib rau pem ces tub txiv lauj zog rab niag phom Hmoob pem ces tub niam thiab tub txiv nkawd txawm tawm mus ntag no no. Ces ua cas nkawd ob niam txiv tawm plaws mus txog ntua sab nraud zoov sab nraud los ua cas tib tug niag dawb paug uas loj tsis loj lauj, twb yuav luag puv lawv sab phab ntsa ntawm uas tub sab txaj ntawd lauj. Ces thaum no ces tub txiv thiab tub niam nkawd ntshai ceev ceev ces tub txiv txawm xav zoj hais tias zaum no ua tsis ua los ob tug me tub twb mus thab txhaum lawm ces yus nyob yus vaj yus tsev yus tua tsis txhaum leej twg li ntag. Tub txiv nta hlo phom rau ces ua cas kiag thaum ntawd xwb txawm sim hnov lub suab kwv txhiaj rov qab seev yees puag tim txoj ncauj ke uas los tim dej kua taub los dua lawm thiab ntag. Ces ua cas tub txiv nkawd ntsia kiag rau tom tub txaj tod no ua cas txawm sim dub lug tsis pom dab tsi li lawm. Tsis tau luag li ces nkawd ob niam txiv txawm cia li ceeb rooj pem uas hlob lawv tsev lawm xwb. Ob niam txiv nyuam qhuav mus txog ntua pem hlob nkawd tsev, txog ntua pem ces tsa tau hlob sawv los zaum ces txawm yuav pib nrog hlob tham thiab yuav sab laj seb uas hlob yuav tawm tswv yim li cas xwb ntag. Ces ua cas thaum uas hlob nkawd nyuam qhuav sawv tsees los muab tog rau sawv daws zaum zom zaws xwb ces cas tub niam txawm hais rau tub txiv hais tias, Koj txiv, ua cas zoo li kuv muaj ntsis raws plab, koj tawm kuv uas ua kuv luag mus plob sab tso. Tub niam nyuam qhuav hais li no rau tub txiv li ntawd xwb ntag. Ces tub niam thiab tub txiv nkawd nyuam qhuav tawm kiag mus es yuav ua tub niam luag mus plob sab xwb ntag no. Ua cas tub niam nyuam qhuav sawv tsees los mus txog ntua ntawm taw rooj xwb ces tub niam cia li zoo li ua ntshaus taw kiag ntawd ces cia li nrog kiag uas qhov ntshaus taw ntawd mus lawm lauj. Ces cia li tsis hnov li lawm ces lawv coj los mus txog nram tsev ces cov kwv tij tuaj mus txog ces lawv sawv daws tseem xav hais tias ntshe nws ntog, ntshe tsoo nws qhov twg sab dhau lawm ntshe nws tsis nco qab lawm xwb los ua cas ces cov kwv tij mas tsis paub hais tuaj mus muab zaws nkaug, tuaj mus ua txhij ua txhua rau los ib chim tav su ces tub niam yeej tsis sawv li lauj. Ces thaum no ces zoo li tub niam cia li tsis ua pa li lawm thiab ces, ua tsis tau li lauj, tsis pom qab ua li cas li ces ib chim tsaus ntuj ces ua tub niam los yeej tsis sawv li, yeej tsis ua pa li lawm tiag tiag lauj. Ces cov kwv tij lawv sawv daws mam li hais zom zaws tias tej zaum tuag lawm. Tub txiv mas yeej tsis ntseeg li ntag, kom nrhiav neeb nrhiav yaig thiab kom uas sawv daws muaj tswv yim li cas los kav tsij sib pab xwb. Ces tub txiv pheej tsis ntseeg lawv lauj, ces cov kwv tij lawv sawv daws leej twg los lawv yeej hais tias tuag lawm. Es twb yeej tsis yog hais tias lawv yuav tsis pab, lawv yeej sawv daws pab kawg nkaus los lawv twb tsis muaj txoj yeej lawm, rau qhov hais tias twb ib hnub no lawm thiab zoo li tub niam los twb tsis ua pa li lawm, mem tes los twb tsis dhia li lawm. Ces kom tub txiv ua ib siab lawm xwb no na, tab sis mas tub txiv yeej tsis tau txaus siab li ntag, yeej tsis zoo siab li. Li cas los yeej uas yeej yog tub txiv niam ntog es sab heev li lawm xwb, yeej tsaus muag tsis sawv lawm xwb ntag, tsis nco qab tsis hnov lawm xwb. Ces tub txiv mas nws yeej tsis tau ntseeg cov kwv tij li ntag no na. Ces ua cas tib pliag ntawd xwb thaum uas kiag thaum tsis tau tsaus ntuj ntawd es yuav luag rau yav tsaus ntuj yav uas qaib nce chaw pw es ntuj sib phaib sia ntawd xwb ntag. Ces ua cas tib pliag lawv noj hmo tag nrho xwb, cas tub niam txawm cia li tib tug o wb ho zoo ntsej muag xiav lus lawm xwb ntag lauj. Ua thaum no ces tub txiv mam li ntseeg cov kwv tij lauj. Zaum no tej zaum kuv tus poj niam ces ntshe tsis zoo lawm tiag tiag lauj. Ces tub txiv mam li ntseeg lawv ces lawv cia li mam uas muab tub niam tu zam tsuag tsuag ces lawv muab pam tsuag tsuag peb hnub tag nrho xwb ces lawv muab coj mus pov tseg kiag lawm ntag. Ces tub txiv mas tseem nyuaj siab kawg nkaus no, tab sis mas cov kwv tij lawv sawv daws nyob ib zej ib zog hauv ces lawv yeej hlub hlub tub lawv sawv daws thiab yeej hlub hlub, tsis hais koj los yeej hlub hlub kuv, kuv los yeej hlub hlub koj kawg nkaus. Tej yam tsis zoo tshwm sim rau koj los yeej zoo li tshwm sim rau kuv, ho tej yam zoo tshwm sim rau koj los kuv yeej zoo siab tam li yog kuv tau ib yam nkaus li thiab. Ces thaum no tub txiv yeej nyuaj siab tas zog lauj, tab sis mas cov kwv tij lawv nrhiav neeb nrhiav yaig tuaj ces txiv neeb hais rau uas lawv sawv daws hais tias tus kauv uas ob tug me nyuam mus tua tau ntawd mas tsis yog kauv na, tus ntawm ko mas yog ib tug pom pub thawj no pog sab nraum uas dej lag zeb pog sab nraum dej kua taub ntawd nrad na. Mas tus poj pub thawj ntawm ko mas yog ib tug dab noj nyoog haus txias, yog ib tug dab haus ntshav mas txaus ntshai kawg nkaus li na. Mas tus dab ntawm no mas nws tus txiv tuag los ntev heev lawm, xav muaj txiv heev, mas nws thiaj li tsis tom tub thiab tshaj nkawd, ces thiaj li raws tub thiab tshaj nkawd los puag tom zos tom no es yuav los mus yuav tub thiab tshaj nkawd ob tug no ib tug ntag. Tab sis tus uas yuav txaus ntshai yuav tsim nyog ceev faj, yuav ntsib qhov hnyav tom ntej no mas ntshe yuav yog tub ntag, rau qhov hais tias tub yog tus tua tau tus kauv ntawd mas tej zaum li cas los yeej yog tub xwb xwb li ntag. Ces thaum no tub ntshai heev lauj, ces cov kwv tij sawv daws los lawv yeej tsis muaj leej twg tau luag hais ib lo lus twg nchav li lawm no. Ces nyob kiag ntawm lawv lub zos ntawd kiag pem hauv zos mas muaj ib tug yawg laus tas kev. Tus yawg pem mas nws yeej tsis muaj ib tug tub ib tug nyab, yeej tsis muaj poj niam me nyuam li ntag no. Nws yeej nyob ib leeg puag pem hauv zos pem xwb ntag. Ces cov kwv tij sawv daws lawv txawm piav tes zom zaws rau tub hais tias kom tag kis tub kav tsij mus zeem tus yawg pem ua tub txiv qhuas xwb mas thiaj li yuav dim xwb ntag. Thaum no twb tsis tau txog tag kis ces kiag cov kwv tij sawv daws nyuam qhuav sib tham li ntawd tag nrho ib pliag zoj xwb ces tub ntes kiag ob khub qaib ces tub ncaj qha pem tus uas yawg laus laus pem lauj. Ces lawv tus hlob pom tub mus pem lawm ces lawv tus hlob txawm ncaj qha lawv kiag tub qab mus ces mus txog ntua pem tus yawg pem tsev ces tus yawg ntawd mas yeej yog ib tug yawg uas tsis hnov lus puag thaum ub los lawm. Ces tus hlob ntawd mam li mus piav tes tsuag tsuag rau tus yawg ntawd tag nrho ces tus yawg ntawd nkag siab hais tias tuaj thov tus yawg ua txiv qhuas ntag. Ces mam li muab uas khub qaib ntawd rau tus yawg ces tus yawg ntawd cia li muab tub daws ua npe ua tus yawg tus me nyuam li lawm ntag no na. Ces ua cas hmo ntawd kiag xwb ntag, lawv uas cov uas hnov lus mas yeej hnov seev yees lub suab kwv txhiaj mas ntag yees puag tim ncauj ke tuaj xwb ntag no. Ces ua cas tib pliag xwb ntag los tib tug dawb paug hauv loj tsw loj, npaum nkaus li ob tug twm sib caij nroos los xwb ntag no. Ces thaum no ces sawv daws yeej tsis tau luag li lauj. Ces ua cas cia li pom los zus los zus los zus los mus nres nkaus ntawm tub uas sab txaj ntawd ntag. Ces ua cas nres kiag ntawd ib pliag zog ces cia li tsis pom txav li lawm. Ces ib pliag lawv ntsia ua cas tau tsis pom nyob ntawm tub sab txaj ntawd lawm thiab lauj. Ces niag ntawd mas koj ntsia mas yeej siab zog tsev ntag lauj. Ces ua cas lawv ntsia kiag rov yav pem ua tus yawg laus pem ua hauv zos pem xwb ua cas tib tug dawb paug mas loj tsw loj pem lauj. Ces thaum no ces ua coj tub mus pauv niam qhuav txiv qhuav los tus dab no yeej paub tib si lawm ces xyov yuav ua li cas li lauj. Ces lawv mas ntshai ntshai tas zog na, tab sis mas lawv ib txwm yeej tsis paub hais tias tus yawg laus uas nyob puag pem hauv zos pem mas yog ib tug yawg uas txawj tso dab nyuj ciab tso dab npam fav heev li. Mas qhov uas tus yawg ntawd tsis muaj poj niam me nyuam, tsis muaj uas tub muaj nyab nrog leej twg los twb vim yog hais tias thaum ub tus yawg lawv nyob lawv lub qub zog, mas tus yawg no cov dab mas heev heev tas zog li, muaj tsis tau ib tug me nyuam rau leej twg li ntag. Muaj kiag ib tug me nyuam mos qhov twg ces uas yog hais tias yog tus yawg ntawd no cov me nyuam no ces yeej raug tus yawg laus ntawd no cov dab muab noj tag li xwb ces thiaj nyob tsis tau nrog nws tus poj niam thiab nrog nkawd tub nyab, nkawd puag tom uas lawv lub qub zog ces nws thiaj khiav los mus nyob puag tom no los caum cov Hmoob puag tom zos Tiaj Suab tom no no na. Tab sis mas nws los rau tom no ces nws yeej tsis pub cov Hmoob tom no paub li ntag. Ces ua cas tib pliag xwb txawm hnov av zoo ua deej dawm pem hauv zos tuaj ntag ntawd lauj. Ces ua cas lawv ntsia kiag ua cas ua niag dawb dawb pem mas tsis paub hais li lauj, ob peb cug mas ua nrig ua nphau rau puag tim, rov qab rau puag tim txoj ncauj ke uas tuaj puag sab nraum uas dej Kaus Taub tuaj xwb ntag. Ces thaum no cov kwv tij sawv daws uas pom qhov xwm txheej ntawd ces lawv yeej xav hais tias ntshe tus yawg laus pem thiab tub nkawd ces ntshe raug tus poj dab ntawd muab noj li lawm lauj. Ces lawv yeej tsis tau luag tawm li, tab sis mas ua cas tag kis kaj ntug ces lawv mam li tawm mus rau puag pem hauv zos, ua cas tus yawg laus laus ntawd nws yeej tawm nws tuaj mus zaum tib pob ho ho riam sab nraum uas qhov rooj sab nraum no ho tub los nws yeej zov nws xub thiab. Ces lawv mam li mus nrog tham ces tus yawg laus ntawd mam li tham ua dog ua dig rau lawv hais tias tus dab ntawm no mas yog ib tug dab uas heev heev li na, kuv laus neej laus tsav li no tsis tau pom dua ib tug yuav heev npaum li tus no, tab sis mas zaum no mas kuj yog hais tias pov khawv nkaus lawm thiab ntag, nws yeej ua tsis tau li cas rau peb, mas nej sawv daws nej ua siab loj thiab nej txhob ntshai thiab. Ces tus yawg laus no txawm hais li no rau lawv ces nyob kiag tau muaj thaj tsam li ob xyoos tom qab kiag xwb ces tus yawg laus no laus heev heev lus. Kiag thaum ntawd los rau ob xyoos tom qab no ces ntsiag to tsis hnov tus uas poj dab ntawm no los ua suab sab rau lawv li lawm ntag no. Ces ob xyoos kiag tom qab ces tus yawg laus no cia li laus heev ces nws txawm cia li mob mob laus ces nws txawm cia li tuag lawm no lauj. Ces thaum uas tus yawg laus no tuag ces lawv yeej ua lub txias txias xwb ntag, tsis pub paub hais tias tus yawg laus no tuag li. Yog tseem paub tsam nrha teb nrha chaw thiab ces tsam ib pliag ua nrov ncha mus txog tus poj dab no paub hais tias tus yawg laus uas pab pab los hauv zos ua tuag lawm, tsam tub tus txiv qhua tuag lawm no ces tus poj dab ntawd rov qab los mus sau se zej zog thiab ces haj yam yuav nyuaj lauj. Ces lawv yeej tsis pub paub, lawv yeej tsis ua lub ntees kom tseem ceeb rau tus yawg laus lawv, uas tus yawg laus ntawd li ntag. Ces kiag tom qab thaum tus yawg laus ntawd tuag kiag ib xyoos xwb ntag ces tub txawm yuav tau ib tug poj niam nyob hauv lawv lub zos hauv thiab. Ces txawm muab uas tub lub npe tim ua npe laus ua Nkias Tub no los. Ces thaum ntawd kiag ces uas tus yawg Nkias Tub no no na, tus no mas laus peb txheej yawg lawm. Ces kiag thaum ntawd thaum uas tus yawg Nkias Tub ntawm no nws yuav kiag tau nws tus poj niam xwb ces nws twb tsis kaj siab rau tej xwm txheej uas tau tshwm sim dhau los ntawd li lawm ntag no na. Ces yawg Nkias Tub zoo li ntxhov ntxhov siab tas zog ces yawg Nkias Tub txawm mus sab laj rau lawv tus hlob thiab sab laj rau yawg Nkias Tub txiv. Ces sab laj rau lawv sawv daws ces lawv txawm ua ib thaj neeb roos yawg Nkias Tub tag ces txawm coj yawg Nkias Tub nkawd mus zeem ib tug niam qhuav txiv qhuav tshiab. Ces tus niam qhuav txiv qhuav ntawm no ces nws tsis txawj khawv koob tsis txawj dab li tus qub lawm no na. Ces coj mus zeem tus niam qhuav txiv qhuav no tag nrho ces zoo li uas yawg Nkias Tub txawm kaj siab zog, ces twb nyob dhau los txog rau thaum uas lawv luaj luaj teb lawm, ces yawg Nkias Tub thiab pog Nkias Tub nkawd txawm mus luaj teb ces nkawd mus luaj luaj tau ib daim teb nplej ces nkawd twb ua tau ib cim nplej teb nplej ntawd tag ces tim nkawd daim teb nplej tim zoo zoo ua tshav tsiaj lauj, ces yawg Nkias Tub thiab pog Nkias Tub nkawd txawm ua ib lub teb xa las haij nyob rau tid, yeej nyob tsis tshua deb ntawm lawv lub zos ntawd thiab no. Ces ua cas kiag thaum uas yawg Nkias Tub nkawd mus ua tau daim teb xa las haij ntawd tau ntshe thaj tsam li peb xyoos tom qab xwb, qhov txhia qhov chaw txhua yam txhua tsav twb tsis muaj dab tsi nrov txog qhov uas yawg Nkias Tub thiab uas yawg Nkias Tub tus phooj ywg uas Tshaj ntawm no nkawd mus tua tau tus kauv ntawd lawm. Tej ntawd zoo li twb txias tag lawm. Ces ua cas rov qab los mus rau xyoo tom qab tom no ces yawg Nkias Tub raug dab mooj lauj, yawg Nkias Tub mus txawm cia li ua phem phem rau pog Nkias Tub lawv lawm lauj. Ces ua cas nyob nyob muaj ib hnub no pog Nkias Tub mus ua pog Nkias Tub teb lawm, ces ua cas yawg Nkias Tub txawm cia li mus xawb tau ib niag poj niam dig muag no lauj. Dig ib sab qhov muag lawm tab sis mas ib sab mas tseem pom kev. Xyov yawg Nkias Tub ces thaum ntawd niag tes tes toob lawm lauj, ntshe dab muaj mooj lawm ces niag tes tes toob lawm ces xyov nws mus xawb tau nws niag poj niam ntawd qhov twg los ces cia li coj los mus nrog lawv nyob no lauj. Ces pog Nkias Tub lawv mus ua teb los txog ces ua cas cia li pom poj niam ntawd los mus nrog yawg Nkias Tub thiab pog Nkias Tub lawv nyob lauj. Ces cia li los mus nrog yawg Nkias Tub nyob nrog yawg Nkias Tub thiab pog Nkias Tub lawv tu li ntag ces pog Nkias Tub tsis txaus siab lauj, hais tias ua cas yawg Nkias Tub, pog Nkias Tub thiab yawg Nkias Tub nkawd twb sib yuav tau npaum ntawd lub xyoo lawm ua cas yawg Nkias Tub tseem ua li ntawd thiab ua li tus ntawd yog leej twg, kom yawg Nkias Tub kav tsij qhia xwb ntag. Ces yawg Nkias Tub ces yeej tsis qhia li, hais thaum twg ces yawg Nkias Tub npam muab pog Nkias Tub ntaus xwb ntag no lauj. Pog Nkias Tub nyob tsis tau nrog yawg Nkias Tub ces pog Nkias Tub thiaj li khiav rov qab los mus raws neej tsa lawm ces thaum ntawd ces yawg Nkias Tub ces tib tug niag liam txwv lawm ntag lauj. Tib tug niag liam txwv ua mus txob tau yeeb lawm thiab ces niaj hnub nrog niag poj phim nyuj vais ntawd haus yeeb xwb lauj. Ob niam txiv ces niaj hnub haus yeeb xwb ces yawg Nkias Tub ces twb yuav mus ua phim nyuj vais lawm no lauj. Tus poj phim nyuj vais ntawd mas yeej tsis tau luag los mus tim lawv tsev li, los kiag thaum twg mas ub mas tseem nrog qees ho ua suab nqov ntuj mas tsis paub hais nkoos ntsis rau ub rau no xwb ces thaum twg uas yawg Nkias Tub nkawd haus haus yeeb tag ces yawg Nkias Tub los mus thov yeeb puag tim tsev tim no xwb ces los ntau thiab ntau ces cov kwv tij ntxub ntxub tas zog lawm no na. Ces muaj ib hnub yawg Nkias Tub txawm los mus saib yawg Nkias Tub tus phooj ywg uas tshaj uas Thooj Yeej kiag tub thiab tshaj uas mus tua tau tus kauv ntawd. Tshuav kiag tshaj tib leeg lawm xwb uas thiaj tseem ntseeg Yeej Kiag Tub thiab thiaj tseem pub yeeb me ntsis rau Yeej Kiag Tub haus xwb. Ces hnub ntawd Yeej Kiag Tub los mus thov yeeb ntawm Tshaj ces ua cas Tshaj ntsia Yeej Kiag Tub cov niag rau tes rau taw mas ua cov niag taub ntiv tes mas daj rhwb rhuv hauv rau tes rau taw tiag tiag tas zog lauj. Yeej Kiag Tub ces zoo li txawm pib tuaj kaus lawm ho zoo li lub niag txiv zwg ces ntev zus ntev zus tuaj lawm ho zoo li tej niag nqaij ntawm ntsej muag ces txoom zuj zus li lauj, tib tug tib dub ho zoo li lim liam txwv tas zog. Tej tes tej taw tuaj plaub zoo li tej tsiaj lawm ntag lauj. Ces ua cas Kiag Tub txawv tas npaum no lawm lauj. Ces Tshaj mam li ua muab kiag dim kiag tau ib txiag yeeb rau Yeej Kiag Tub ces Tshaj txawm hais rau Yeej Kiag Tub hais tias, Kiag Tub na, koj nyob twj ywm ntawm ko tso es ntev ntev lawm ces tsis tau sib ntsib lawm es cia kuv mus nqa ntes saib puas tau ib ob tug qaib pag tes hlob los tso coj los tua rau wb noj ib pluag tso es koj mam li rov qab mus. Tshaj txawm hais li no rau Yeej Kiag Tub ces Yeej Kiag Tub txawm hais tias ua li los ua li. Ces Yeej Kiag Tub twb paub hais tias ntshe Tshaj pom lawm lauj. Thaum ntawd mas Yeej Kiag Tub yeej paub hais tias Yeej Kiag Tub txawm txawv lawm lauj. Zoo li yeej cia li tuaj rau tes rau taw li peb lawm ho zoo li cia li tuaj kaus hniav zoo li tej npua teb tej uas tsiaj tuaj kaus ntse ntse ntawd ces Yeej Kiag Tub twb paub lawm hais tias ntshe Tshaj paub lawm lauj. Ces Yeej Kiag Tub yeej tsis tos Tshaj li ces Tshaj tseem khiav tuaj lawm xwb ces Yeej Kiag Tub cia li khiav los mus pog tim teb Xa Nas Haij lawm no lauj. Cia li los mus nrog Yeej Kiag Tub niag poj niam dig muag, poj niam phim nyuj vais nyob tim no lawm ces Yeej Kiag Tub los kiag zaum ntawd ces Yeej Kiag Tub thiab niag poj phim nyuj vais no nkawd sau nra khiav lauj. Ces thaum no Tshaj mus raws tau cov kwv tij tuaj txog ces rov tom Kiag Tub dev ntawd, cov neej tsa lawv sawv daws yeej sawv daws tuaj mus tib txhij vog ces Kiag Tub txiv los yeej tuaj tab sis thaum ntawd Kiag Tub txiv twb laus lawm no lauj. Ces cov kwv tij sawv daws ces yeej leej nqa rab phom ho Kiag Tub txiv ces yeej nqa raws rab phom Hmoob thiab ntag. Rov tom Kiag Tub dev no ua cas yeej mus tsis tsim txiaj tas npaum li. Thaum ntawd mas Kiag Tub tseem hluas hluas xwb tab sis mas Kiag Tub mas niag haus haus yeeb thiab li liam txwv lawm ces laus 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 tshaj Kiag Tub txiv lawm thiab no lauj. Ces cov kwv tij thiab Kiag Tub txiv lawv sawv daws cia li raws kiag Kiag Tub mus rau puag tim teb Xa Nas Haij ces lawv sawv daws mus txog ntua tid ces twb pawv Kiag Tub nkawd ob niam txiv tag lawm lauj, qhov twg qhov twb du lug lawm ces Kiag Tub txiv cia li zuaj zog peb rab phom ces cia li tua nrov pij paj rau saum ntuj peb phom tag nrho ces foom lwj foom liam rau Kiag Tub ntag lauj. Niag poj phim nyuj vais no coj Kiag Tub mus nyob puag sab nraum dej Laj Zeb lauj, coj mus nyob puag nraum uas tus dej kua taub ntawd mus tshuam rau dej Laj Zeb puag nraum qhov uas Kiag Tub thiab Tshaj nkawd mus tua tau tus kauv nraud ces Kiag Tub txiv cia li foom lwj foom liam ces Kiag Tub mus ciaj dab phim nyuj vais lawm tiag lauj. Twb nyob tau ntshe muaj li kaum tawm lub xyoo tom qab no lawm. Thaum ntawd ces Kiag Tub txiv thiab Tshaj txiv lawv thaum ntawd twb tuag tag lawm lauj. Ho cov uas tsis tau tuag los yeej laus laus tas zog lawm. Ces thaum no Tshaj ces twb muaj hnub nyoog ntshe thaj tsam li 50 tawm xyoo yuav mus rau 60 xyoo ntawd lawm. Ces Tshaj lawv cov me nyuam txawm mus yos hav zoov puag sab nraum uas tus dej Laj Zeb sab nraud lauj. Ces Tshaj lawv los lawv xav tias ntshe ntev ntev lawm ces ntshe yuav tsis muaj dab tsi lawm thiab no ces cov me nyuam tom qab no loj tuaj ces lawv txawm mus yos puag sab nraud mus muaj tsiaj tas zog. Ces ua cas muaj ib zaug ntag, Tshaj tus tub kiag ntag no, Tshaj tus tub kiag thiab uas lawv ob peb tug kwv tij hauv lub zos Tiaj Suab hauv cov me nyuam lawv mus yos puag sab nraum uas tus dej Laj Zeb sab nraud ces hmo ntawd lawv mus pw kiag xwb ntag ces ua cas Pom tus ntawd yog yawg kiag tub ntag no lauj, tab sis mas cov me nyuam tom qab no mas uas tus paub yawg kiag tub los paub, ho tus tsis paub los tsis paub na, rau qhov hais tias thaum uas lawv yug los ces yawg kiag tub ces yeej niag phem phem lawm ces yeej tsis los hauv zos li, nyob puag tim teb Xa Nas Haij xwb ces yeej yog niag liam liam ces cov kwv tij sawv daws los lawv yeej tsis qhia rau tej me tub me nyuam tom qab no thiab. Ces yawg kiag tub los mus thov yeeb haus ntag lauj, ces los ces cov me nyuam tus twg los tus tsis muaj yeeb haus lauj, ces yawg kiag tub ces los mus ua txaus txaus ntshai rau lawv ces yuav muab lawv tom li ntag lauj. Ua thaum no ces cov me nyuam lawv cia li tus twg los tus ntshai ces lawv cia li sib tw khiav puag sab nraum dej Lag Zeb los puag nraum zos nraum no ces los txog sab nraum no ces lawv mam li los mus piav qhia rau Tshaj lawv hais tias lawv mus puag sab nraud ua cas cia li pom ib niag yawg Hmoob los tas zog ho tes taw ntsej muag daj rhuv ho tuaj tuaj plaub tas zog rau tes rau taw ntev ntev tas zog yog yog los mus thov yeeb haus. Es lawv tsis muaj yeeb rau haus txawm cia li yuav muab lawv tom mas tsis paub hais ntxi kaus mas cov niag pos hniav mas daj rhuv ho muaj kaus mas ntse tsis ntse npaum nkaus li tej kaus dev kaus hma xwb thiab ntag lauj. Ua thaum no ces Tshaj mam li paub lauj, ces Tshaj mam li mus sab laj rau cov kwv tij tias, Ua, cov me nyuam lawv mus yos hav zoov puag nraum dej Lag Zeb los lawm, los hais li ntawd ces ntshe Nkiag Tub nkawd ob niam txiv dab ntawd khiav mus rau puag sab nraum dej Lag Zeb qhov thaum ub Nkiag Tub mus tua tau niag poj dab ntawd lawm lauj. Tshaj mam li mus hais li no rau uas cov kwv tij sawv daws ces cov kwv tij lawv kuj tsis ua cas thiab no na. Ua cas hmo ntawd kiag xwb ntag Tshaj los pw ces Tshaj txawm npau suav kiag pom kiag Nkiag Tub los ntag no lauj. Nkiag Tub los mus hais rau Tshaj tias, Tshaj, ua cas koj thiab kuv wb es ib txwm wb yeej sib sib hlub, es ua cas koj yuav mus siab phem tag npaum li ko li? Koj yeej pom tsis tau kuv nyob rau ib qhov chaw twg li. Koj pom kiag kuv nyob rau qhov chaw no ces koj los muab kuv tua xwb, koj pom kiag kuv nyob rau thaj chaw no ces koj coj kwv coj tij tuaj muab kuv raws tua xwb. Mas zaum no mas kuv yuav tsis tseg koj lawm na. Nkiag Tub txawm los mus ua npau suav kiag li no rau Tshaj ntag no no ces ua hmo ntawd ces Tshaj tsis rheev los ces zoo yog npau suav xwb los siab yeej tsis kaj li lauj. Ces Tshaj txawm mus sab laj kiag rau cov kwv tij sawv daws ces lawv txawm hlauv xyab tsawm kiag Nkiag Tub ntag no no. Tsov tom Nkiag Tub dev Nkiag Tub liam txwv, tsov tom dab Nkiag Tub ntawm ko, ntsej muag dab, ua cas es koj twb mus ciaj dab hav zoov lawm, koj tsis ciaj zoo zoo peb twb tso koj mus lawm. Es koj tseem tsis mus ua dab tu caj tu ces zoo zoo, koj tseem ua rov qab los mus tsim teeb meem rau peb no thiab mas ib hnub twg peb pom koj mas peb ua koj txha qob kiag ntag. Ua kwv tij lawv sawv daws txawm mus hlauv xyab cem Nkiag Tub li no ntag lauj. Ces ua cas ib chim tsaus ntuj ces aub tom ntsiag qees lauj. Ces ua cas lawv yeej tsis pom dab tsi li ntag, tab sis ua cas txawm cia li hnov Nkiag Tub lub suab hu rov puag tim ntug zos tuaj hais tias kom Tshaj tawm mus ntsib ntag lauj. Ua cas Nkiag Tub hu kiag tag nrho li ntawd xwb ces Tshaj tus tub hlob cia li nkees zus nkees zus, tus tub hlob uas los mus uas tua nas puag sab nraum dej Laj Zeb cia li nkees zus nkees zus ces zoo li siav cia li zoo yau zus yau zus lawm. Ces Tshaj saib zoj tsis tau, yeej yog tus tsov tom Nkiag Tub dab no los lawm xwb ntag. Tshaj ua li cas los tus tub tsis zoo lawm ces zoo li tus tub uas mob heev zus heev zus lawm xwb ces Tshaj nqa hlo phom ces Tshaj tawm plaws mus nraum zoov ces mus hu kiag Tshaj lawv tus hlob tus ntawd mas yog uas Tshaj txiv tus kwv tus tub kiag ntag no, tab sis mas tus ntawd ho hlob Tshaj. Tshaj nqa hlo phom Hmoob ces tawm plaws sab nraud ces hu kiag Tshaj tus hlob ntawd uas Tshaj tus tij laug ntawd kom nrog Tshaj mus tid ntag ces nkawd ob kwv tij ces nkawd yeej nqa phom Hmoob khov kho ces tswm plav tooj liab khov kho rau hauv phom ua laj kauv ntag lauj. Ces nkawd ob kwv tij mus sab tid ces mus txog ntua tid ces Nkiag Tub mos zaum tib tug niag mos tsis paub hais ub ciab hauv ntxi ko nyas saum uas Tus niag hmab ua ntawd los mus hauv kev ces Nkias Tub zaum tib tug xyov tias, Kuv suav tias yog suav Nkias Tub tab sis mas ua cas niag xyov tsis yog Nkias Tub lawm lauj. Tib tug niag mas tsis paub hais plaub mas ntxhov txoog kaum mas ntev tsis ntev lauj, tab sis mas lub suab tseem yog suab Nkias Tub no lauj. Ces lawv hais kiag rau Tshaj hais tias yog Tshaj tsis tsum, Tshaj tseem ua hais Nkias Tub li ntawd thiab mas Nkias Tub yeej muab Tshaj lawv sawv lawj kom tag nrho li xwb ntag. Ces thaum no Tshaj yeej npau taws thiab ces Tshaj cia li hais kiag rau Nkias Tub hais tias, Tab tseeb cov tom Nkias Tub liam txwv ntawm ko, koj yuav mus phem tas npaum ko li. Koj yuav mus ua rau kwv tij sawv daws yuav mus ntshai koj tag li no ces Tshaj cia li nta hlo Tshaj rab phom ces tib teb rau ces hov yuav. Tam sim ntawd kiag ces ua nws txoj niag hmab ntawd ces tu tu yees ho xyov yog ua cas Tshaj rab phom thaum ntawd mas muaj zog tsis muaj zog li lauj, teb ces ua nws niag dab phim nyuj vais ntawd ces dhia nrov toog rau nram qab ke ces hov yuav. Thaum ntawd kiag ces hnov tus niam mas quaj heev tsis heev nrad li thiab ntag lauj. Ces Tshaj thiab uas Tshaj tus tij laug ntawd nkawd cia li rov qab ceev rooj tev los txog tim no ces Tshaj tus tub nws twb sawv nws los, los mus txog tim no ces tib pliag kiag xwb ces cov kwv tij sawv daws khiav zom zaws tuaj mus txog ntawm Tshaj tsev ces lawv mam li uas sib tham ces Tshaj thiab Tshaj tus tij laug Tshaj tus hlob ntawd nkawd mam li tham qhia rau cov kwv tij sawv daws ces nws tsov tom Nkias Tub dab ntawd twb mus txog tim ntug zos los, Nkias Tub mas twb mus ciaj dab los tiag tiag lawm. Wb mus txog tid ces Nkias Tub ces yeej tib tug lub suab ces qhov wb paub tias yog Nkias Tub no ces wb tsuas paub lub suab lawm xwb ho. Tus uas neeg ces yeej tsis yog Nkias Tub lawm, yog dab lawm xwb ntag. Ces wb cia li nta hlo phom ces kuv cia li tib phom rau ces Nkias Tub cia li nrov poog poog nram kwj ha lawm xwb. Thaum ntawd ces hnov Nkias Tub niag poj dab ces tsis paub hais quaj mos, ua mos suab mos nrov tsis nrov nrad tuaj xwb ces wb cia li los no lawm xwb ntag no lauj. Ces lawv los mus sib tham sib tham ntawd ces Nkias Tub tus tub txawm kheev zog lawm. Ces ua cas twb ntsiag to lawm, twb rov qab tau muaj li peb plaub lub hlis tom qab no lawm ces Nkias Tub thiab Nkias Tub poj niam uas Tshaj thiab Tshaj poj niam nkawd txawm mus tom teb ces ua cas hmo ntawd kiag xwb Tshaj txawm ua kiag tug npau suav hais tias ua cas txawm los kiag tib tug poj niam dig muag los ntag no lauj. Cia li los mus hais rau Tshaj hais tias, Tshaj, koj muab kuv tus txiv tua tuag lawm, zaum no kuv yuav los yuav koj na. Cia li los mus hais li no rau Tshaj ces ua cas Tshaj tsis los ces Tshaj poj niam twb tuag lawm lauj. Npau suav li ntawd tag nrho xwb ces ntshe niag poj dab ntawd twb los mus muab Tshaj poj niam tom lawm ntag lauj. Ces tsis tau lauj, zaum no ces ntshe tsam ib pliag poj dab los muab kuv poj niam tom lawm ces ntshe poj dab yuav los mus tos kuv mus nrog poj dab nyob li Nkias Tub lauj. Hais Nkias Tub ces ntshe zaum no kuv yuav mus ciaj dab thiab lauj. Ces Tshaj cia li tsis coj Tshaj poj niam los li ces Tshaj cia li ceev nrooj los mus txog ntua tim tsev tim no ces los mus hais cov kwv cov tij sawv daws hais tias nws poj dab uas phim nyuj vais los mus muab uas Tshaj poj niam tom tuag tim teb lawm thiab tseem yuav los tom Tshaj thiab no ces kom lawv sawv daws kav tsij sib pab rau mus coj Tshaj poj niam thiab mus tua kom tau niag poj dab ntawd ntag lauj. Ces thaum no ces cov kwv tij tus twg los tus ntshai ntshai kawg nkaus yeej tsis muaj leej twg xav mus li ntag, tab sis mas uas Tshaj tus tij laug ntawd yeej thov kiag sawv daws kom sawv daws yeej mus sib pab mus pab xwb ntag. Ces Tshaj tus tij laug nqa hlo phom thiab Tshaj nkawd nqa hlo phom ces thaum no ces ib leeg coj ib lub kauj toog liab ntag lauj, ib leeg coj ib lub xauv kauj toog liab ces lawv mus ntag ces mus txog ntua ntawm tsev teb ces tab tom yuav tsaus ntuj ntag. Ua cas lawv nyob nram no ntsia ces zaum tib tug niag mos dub ciab saum tus tsev ntag lauj. Thaum no ces Tshaj thiab uas Tshaj tij laug nkawd ob leeg maj mam nyas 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 mus ze ze ces nkawd ob kwv tij cia li nta hlo rau ces tib tsaug ua nws ub yug. Thaum ntawd ces ntshe Tshaj thiab uas lawv sawv daws mus ces ntshe lawv coj cov niag kauj toog liab ntawd ntshe nws poj dab ntawd ntsia tsis pom los xyov yog ua cas ces cia li tib teg rau ces ua nws niag poj dab ntawd ces ua suab mas nkag to rau puag nram kwj ha lawm. Ces dhau plaws ntawd los ces kiag tom qab ntawd thaum uas lawv muab tus poj dab ntawd tua tuag tag nrho li ntawd ces nyob rau lawv lub zos Tiaj Suab hauv thiaj li tsis muaj tej xwm txheej txawv li ntawd lawm no. Ces zaj ntawm no los kuj yog ib zaj dab neeg uas hais txog tshaj thiab hais txog poj dab phim nyuj vais txoj kev hlub uas raws li qhov kuv muab tham thaum lub hauv paus los mus txog ntua thaum xaus ntawm no. Es ib tsoom mloog sawv daws, zaj ntawm no kuj tsuas yog ib zaj dab neeg uas tej zaum nej sawv daws leej twg nyiam mloog dab neeg nyiam tshawb fawb txog tej kev tham hais txog peb Hmoob tej kev tshwm sim yav ntuj puag thaum ub li peb hais dab neeg dab neeg no ces tej zaum nej yeej paub feem coob lawm, thiab tej zaum muaj coob leej ntau tus kuj tsis paub xyov lawv puas tau muab tham tso rau saum huab saum cua no. Hais tias nyob rau yav ntuj puag thaum ub, nyob rau hauv Npliaj Neeb lawv lub zos no no mas muaj ib lub qhov tsua, lawv yeej hu ua qhov tsua zaj no. Lub qhov tsua zaj no kuj nyob tsis deb ntawm lawv lub zos thiab. Yog hais tias yuav hais txog ncua kev mus xwb no ces yeej deb thaj tsam li Hmoob tej kev mus liaj mus teb mus tsham zoov tsham tsuag xwb, tiam sis ho nyob rov qab rau puag pem hauv zos puag pem hauv dej lawm. Ces sab pem no mas tej laus lawv yeej ib txwm hais tias yog qhov tsua zaj no, mas sab pem no neeg yeej tsis tshua mus na. Ua ntej ntawd mas yeej hais tias tus zaj no yeej tsis nyob lawm, xob yeej muab tua tawm lawm ces yeej tsis muaj zaj lawm, tiam sis thaum cov laus lawv yeej pom pom ces sawv daws yeej muab hu siav lub npe hu ua qhov tsua zaj no ces sab pem no yeej tsau thiab yeej txias, neeg yeej tsis tshua tau luag mus. Feem ntau yog cov neeg uas siab tawv tawv mas lawv thiaj li mus txog xwb. Ces thaum ntawd Npliaj Neeb lawv txawm tuaj mus luaj lawv daim teb ntawd kuj tsis yog nyob ze ze rau qhov tsua zaj thiab, tiam sis yog mus ntawm Npliaj Neeb lawv daim teb tuaj rau qhov tsua zaj ntawd no mas tej zaum yuav deb thaj tsam li cov txiv neej yawg yos hav zoov ua tau lub chaw uas nim no mus pw lub chaw yos hav zoov li no es lawv mus yos deb deb puag sab nraum tej roob dub sab puag sab nraud mas yuav deb thaj tsam li ib ncua kev li no thiab. Ces muab hais los ces ntawm Npliaj Neeb lawv cov teb ntawd mus rau lub qhov tsua zaj ces yeej ze lawm no los mas yog muab tham txog rau cov laus thaum ub yos hav zoov ua tau ntawd ces yeej ze lawm. Ces thaum ntawd Npliaj Neeb lawv tuaj mus luaj lawv daim teb no mas hais tias thaum ub cov laus lawv ua teb thaum ub no mas nim no niag uas ua teb raws nruab zoov nruab tsuag xwb ces koj mus ua daim teb no rau qhov no lawm ces koj yeej nyob zov cov teb ntawd feem ntau kiag xwb no na, rov qab los vaj los tsev ces yeej yog los feem tsawg xwb. Ces hais tias thaum ntawd ces Npliaj Neeb thiab Npliaj Neeb poj niam lawv tuaj mus luaj lawv daim teb ntawd, lub sij hawm ntawd Npliaj Neeb nkawd muaj peb tug me nyuam, ob tug me nyuam mas yog me nyuam ntxaib tab tom txawj mus kev. Hais tias Npliaj Neeb mus tua tau tsiaj yos hav zoov los ces tab tom txawj txawj zoo zoo siab es tawm tuaj mus tos Npliaj Neeb ntawd, ho muaj ib tug ntxhais yeej loj txawj nrog Npliaj Neeb nkawd luaj teb lawm. Ces thaum ntawd Npliaj Neeb lawv tuaj mus luaj teb nyob rau sab nim no hav tsua zaj ntawd ces lawv yeej luaj teb sab tom uas puab rau hav tsua zaj ntawd ob peb kab nto rau puag pem luag, sawv daws yeej pom tsob vaj khaum ntawd no na. Tsob vaj khaum no mas yog ib tsob vaj khaum loj siab tas zog, phom kej mas yeej tua tsis raug, phom Hmoob tua tsis raug lawm mas yeej yog siv phom luam tej ntawd tua xwb mas thiaj yuav tua hauv hauv paus no txog ntsis. Ces thaum ntawd Npliaj Neeb lawv luaj luaj teb los mus ze rau tsob vaj khaum no, dhau kiag ib kab ntawd xwb ces txog ntua tsob vaj khaum no ntag no na. Ces ua ciav hnub ntawd Npliaj Neeb txawm hais tias los mus plob sab tom lub hauv paus vaj khaum no no los mas, ces cas Npliaj Neeb txawm pom ib lub zes dav loj tas zog no na, muab hais los ces ntshe yuav luaj nkaus lub vab tsoov txhuv ntawd ntag. Ces ua ciav yeej pom tus dav ntawd tus ko tw tshwm daj rhuv nram lub qab zes ntawd, nyob rau puag saum ib tug ceg vaj khaum twm zeej. Ces yuav nce mus txhom tus dav ntawd los tus ceg vaj khaum ntawd yiag deb thiab ces yuav nce tsis tau. Ces kawg hais tias yog yuav nce mas nce mus txog rau qhov ncau ntawd ces muab tus ceg vaj khaum ntawd txo xwb. Ces thaum ntawd ces xav li cas los tsis tau ces tus dav no loj ntxim yuav txaus noj luaj cov laus os luaj qaib ntxhw lawm ntag. Ces yuav txaus noj ua no lauj, pem tsev twb muaj rab kas toos thiab ces mus nqa rab phom kas toos tuaj tso, twb pom niag tw tseeb tseeb ntawd lawm ces rau ntua ntawm tus tw pem toj zog xwb ces los nkaus los siab xwb. Ces npav tua hauv lub qab zeg no mus xwb no los mas. Ces Npliaj Neeb thiaj khiav ceev nrooj los mus nqa rab phom kas toos tuaj txog. Phom kas toos no mas yog phom plab li phom kas xes a kas tej ntawd na, tiam sis yog cov phom thaum ub txheej uas phom yim teg tej ntawd lawm, tom qab phom yim teg tej me ntsis ntawd xwb. Ces thaum ntawd Npliaj Neeb thiaj nqa tau rab kas toos tuaj txog ces yawg txawm nta hlo rab kas toos rau saum lub zes dav saud. Ua ciav yawg tua plaub tsib teg ntawd rab kas toos tsis nrov li no na, yeej yog phom mos txwv, pauv mos txwv npaum cas los phom tsis nrov li ntag. Yawg thiaj tias, ua ciav txawv ua luaj. Ces txawm muab rab phom sim kiag ntawm hauv paus vaj khaum ntawd ua ciav rab phom nrov poog, hauv paus vaj khaum tawv ntoo hle tag ntawd. Tiam sis rov qab taw kiag rau saum lub zes dav saud tua npaum cas los tua tsis nrov no na, ua ob peb zaug ob peb zaug muab sim lub hauv paus vaj khaum ntawd txog peb zaug plaub zaug rab phom yeej nrov, tus dav saud tsis ya li ntag no lauj. Muab taw rau saum tus dav saud los tua tsis nrov thiab. Ces thaum no yawg Npliaj Neeb yawg thiaj xav hais tias, tej zaum tus tsiaj saum no yog ib tug tsiaj zoo hwv xyeej na. Ces yog li ntawd ces kav liam txhob tua lawm. Ces Npliaj Neeb txawm rov qab nqa rab phom los mus cia, rov qab los mus nrog Npliaj Neeb thiab niam Npliaj Neeb lawv luaj teb ces yawg twb ho tsis nco xav thiab no na. Ces los mus nrog niam Npliaj Neeb nkawd luaj teb ib nyuag pliag tav su ces los mus noj mov. Niam Npliaj Neeb txawm pheej nug Npliaj Neeb hais tias, ua cas puas tas koj tua phom dab tsi puj poog puj poog tom ntug teb tom tuaj? Npliaj Neeb txawm hais tias, tua zes dav. Ces niam Npliaj Neeb thiaj nug mus nug los ces thaum no ces Npliaj Neeb qhov uas hais tias Npliaj Neeb tsis nco qab ntawd ces niam Npliaj Neeb thiaj hais rau Npliaj Neeb hais tias, yog li koj hais li ko no mas ntshe yuav tsis zoo luaj teb mus ze tsob ntoo vaj khaum tom ko na, rau qhov hais tias tsam lawm hnub hlawv cov hluav taws ho tsis kub thiab ces teb ho yuav ua xyab ua xyee thiab, lossis tsam hlawv ho kub mus li cas ces ho yuav txhaum thiab lauj, yog zoo li koj hais ko. Ces niam Npliaj Neeb ho yog tus nco qab li no ces nkawd thiaj tsis luaj nkawd cov teb ntawd mus ze tsob vaj khaum, tshuav thaj tsam li 10 tawm mev los mus rau 20 mev no ntawm nkawd cov ntug teb rau tom tsob vaj khaum tod kom hlawv es kom cov uas nim no nplaim taws txhob kub mus txog ntawd los mas. Ces nkawd txawm nam rov qab los mus luaj ob kab tom ntej zog puab rov qab rau nim no hauv dej pob tsuas zaj ntawd, qhov tsua zaj ntawd ces nkawd luaj tas nkawd ntsug teb no hlawv teb tag them teb tag cog nplej tag rau hauv. Ces Npliaj Neeb lawv pib tuaj mus zov lawv cov teb ntawd no na, yeej pib tuaj mus pw zov nyob zov cov teb ntawd, yos hav zoov, tua nqaij tsiaj nruab nrag pem cov teb pem no noj pem no li. Ces txawm muaj ib hnub Npliaj Neeb txawm tuaj mus yos, yawg kuj nqa rab kas toos tuaj thiab. Sab ntawd mas muab tsiaj loj ces mus yos ces yeej yog nqa phom zoo xwb. Ces yawg kuj nqa rab kas toos tuaj mus thiab ces ua ciav yawg tuaj mus dhau plaws rov qab yuav ntsia ntsoov rov qab rau sab tom pob tsuas zaj tod ces yawg txawm mus taug kiag tau ib tug hneev sai no na. Tus hneev sai no loj no lauj. Ces yawg txawm muab kiag tau tus hneev sai ntawd ces taug tus hneev sai ntawd mus ces ncaj nraim mus rau hauv qhov tsua uas pob tsuas zaj ntawd. Ces yawg taug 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 mus ces mus ploj kiag rau ntawm pob tsuas zaj ntawd lawm. Ob, tus sai no loj ces li cas los twb tuaj txog lawm. Ces ua tiag raws ncig saib txhua kis ntawm pob tsuas zaj no seb puas pom, tej zaum nws yuav tsum pw ib cheeb tsam no lawm. Ces thaum ntawd yeej tsis tshua tau luag no na, lub pob tsuas zaj no yeej muaj ntsis txias ces yawg lam ncig lam ncig ces ua ciav ncig ncig los txog ntua rov qab rau qhov uas thaum xob tuag es hais tias toj pob hmo los nag ntawd toj pob pob loj loj los ntawd yuav luag txog rau ntawd ces pom tus sai pw tib pob tom no. Yawg rau ntua rau teb rau tus sai dov zog tom no no na. Tus hneev uas yawg raws tuaj mas hais tias tus hneev loj no lauj, ntxim li peb leeg txiv neej yawg diaj xyov puas ua zog tus sai ntawd na. Tiam sis ua ciav thaum yawg tua tau tag nrho ntawd yawg mus txog ntua no ua ciav luaj nkaus tus lauj kauv xwb ntag. Yawg muab tsa muab nog ev sawv tsees ntseg ntsees xwb. Ces ua ciav tus sam tsuam suam loj tiam sis tua tau lawm ces yawg thiaj txua khib tsuag tsuag ces phua ncau ces muab nog tsuag tsuag ces muab tus sam ntawd ev los. Ces hais tias txhua txhua zaus Npliaj Neeb mus yos los mas tsis hais tau tus tsiaj loj tsiaj me na, mas Npliaj Neeb ob tug me nyuam uas hais tias me nyuam ntxaib ntawd yeej zoo siab pom Npliaj Neeb los txog tom ntug teb xwb mas yeej dhia tuaj mus tos Npliaj Neeb zoo siab heev, nyiam nyiam tsiaj hav zoov thiab ces cov me nyuam thaum ub mas nyiam nyiam tsiaj hav zoov thiab ces pom leej niam leej txiv nqa ib qho, nim no ib tug tsiaj hav zoov qhov twg los xwb ces yeej dhia sib tw dhia tuaj mus tos cov laus xwb. Ces Npliaj Neeb ob tug me nyuam ntawd mas txhua txhua zaus mas yeej dhia li ntawd tuaj tos Npliaj Neeb. Ces hais tias ua ciav zaum ntawd Npliaj Neeb ev tau tus sai los no na, los mus tshwm plaws tom ntug teb xwb ces niam Npliaj Neeb hais tias, Ub, neb txiv los lawm, neb txiv ev ib nra dab tsi, ev ib tug dab tsi los? Ob tug me nyuam sawv tsees hauv tsev no tuaj mus ces zoo siab hlo, luag ntsho tsuam qw ntsho tsuam hauv tsev no tawm tuaj mus txog ntua ntawm qhov rooj ntawd. Ua ciav ob niag ntsia ntsia tus leej txiv tom ib nyuag pliag, ub, ob tug me nyuam cia li sib tw quaj quaj luag laws ho ua ntsej muag tuag tas. Ces cia li nkag plaws rov qab hauv tsev ces thaum mas cov me nyuam no mas tsuas hais tau lo lus hais tias, Os miv, os miv no xwb. Ces tsuas hais tias, Os miv os no xwb ces quaj tas zog lauj. Coo kuaj Npliaj Neeb los txog nkawd yeej tsis tau luag ntsia Npliaj Neeb tus sai ntawd li. Ces pheej hais tias, Os miv tas zog no xwb ces cov niag laus thaud mas lawv kuj xav hais tias tej zaum cov me nyuam tsis tau pom dua sai, ces niag sai niag dub dub thiab ces tej zaum ntshai xwb. Ces txawm quaj quaj li ntawd ces txawm niam Npliaj Neeb txawm muab ob niag me nyuam mus xwv pw tsaug zog lawm. Coo kuaj uas Npliaj Neeb thiab Npliaj Neeb tus ntxhais hlob nkawd muab tus sai ntawd luas tseev tau ua hmo rau lawv noj, ob tug me nyuam tsim los tsis pom tus sai lawm, mam li ntsiag no na. Mas cov laus lawv hais mas hais tias ntshe thaum Npliaj Neeb ev los ob tug me nyuam tseem mos tseem yau ces nkawd tsis tau plhis hniav li tej laus hais ces ntshe tus tsiaj ntawd xyov puas yog tus sai, ntshe yeej yog tus phim nyuj vais no ces ntshe Npliaj Neeb ev los ces ob tug me nyuam no thiaj pom, nkawd thiaj quaj npaum ntawd. Ces thaum ntawd ces lawv thiaj muab tus sai no noj tag ntawd ces hais tias hmo ntawd mas qhov uas tus phim nyuj vais no tsis tom Npliaj Neeb lawv tsev neeg ntawd no mas ntshe, qhov no mas tham li cov laus tham os, mas ntshe yog muaj tus phim koos kaim no na, tus phim koos kaim uas ua lub zes dav nyob rov qab rau nram tsob vaj khaum nrad na. Ces tus phim nyuj vais no los ces ntshe nws thiaj li ua tsis tau li cas rau Npliaj Neeb lawm. Ces lawv noj tus sai ntawd tas thiaj ntsiag to. Ces nyob tom qab tau li 10 tawm hnub tom qab no noj tus sai ntawd tag ces Npliaj Neeb txawm rov qab tuaj mus yos dua lawm. Rov qab tuaj mus txog ntua ib cheeb tsam ze ntawd ces txawm rov qab pom hneev sai dua ntag. Ob, lub pob tsuas nram no tej zaum tsis tau tas rau tus kuv tua ntawd. Txawm raws thiab ntag ncaj nraim los mus rau nram lub pob tsuas nram no. Ces hais tias Npliaj Neeb los mus ces twb tsis tau txog lub pob tsuas ces pom pw tug dub nciab nram no no na. Npliaj Neeb rau ntua rau tab tom yuav luag qib xwb ua ciav txawm siv dhia ua nws pos tw nthoob ho khaub mas nrov rig ruag rau hauv pob tsuas hauv lawm. Ua ciav nyuam qhuav nrov mus ntsiag kiag hauv xwb txawm siv hnov tua ob phom nrov pag pag hauv tuaj lawm ntag. Ub, tsis yog muaj neeg tuaj yaus hauv thiab los ua cas. Npliaj Neeb thiaj dhia tsuag tsuag dhia tsuag tsuag los mus txog ntua hauv taw tsua hauv no. Ub, ua ciav Npliaj Neeb ho los mus ntsib kiag Npliaj Neeb lawv ib tug txiv ntxawm nyob nram zos thiab. Ces tus txiv ntxawm no nws twb ev tau ib nra tus sai, ev tau ib tug sai tab tom luaj nkaus tus Npliaj Neeb tua ntawd thiab. Ces ho tua tau ib tug ntog kiag ntawd tom ntej zog tod thiab. Ces ub, ua ciav tus txiv ntxawm ho tuaj txog no, thiaj nrog tham tham ces tham mas yeej yog kiag tus txiv ntxawm nram zos ntag. Ces txawm tsis nug dab tsi ntau thiab ces txiv ntxawm txawm hais rau Npliaj Neeb hais tias, Tua tau ob tug lawm ces tub Npliaj, ua no na, koj ev tus no tso, kuv mam ev tus tod tso, koj ev tus no mus rau nyab nej noj. Ces nkawd txawm muab ob tug sai no sib faib ev. Ces los ces hais tias thaum los no mas nkawd yeej los ua ke, tiam sis tus txiv ntxawm no mas yeej tsis kam los mus tshwm rau Npliaj Neeb daim teb ntawd li no na. Ces los yuav luag txog ntawd xwb ces tus txiv ntxawm yawg yeej mus yawg lawm. Ces Npliaj Neeb los yawg kuj tsis nco xav thiab, ev tau nra nqaij sai ntawd los. Los ces ob tug me nyuam yeej quaj npaum qub no na. Ces yawg los kuj coj tus sai no coj los mus ua noj tag, ces yawg tuaj mus rov qab nyob nyob tau li kaum tawm hnub rov qab tuaj mus yos dua ntag. Tuaj mus yos ces rov qab pom hneev sai dua, ces rov qab yog nkaus li qub thiab ntag. Rov qab pom hneev sai ces rov qab raws raws mus ib nyuag pliag, ib nyuag ncuav kev ces txawm pom kiag ntawm qhov muag ntag, tsa hlo phom rau ces khiav lawm thiab. Ces caum mus txog hauv, yuav txog ib cheeb tsam hauv pob tsuas zaj hauv ces txawm hnov phom nrov. Ces mus txog kuj yog neeg nram zos thiab, yog kiag li qub thiab ntag. Ces kuj tua tau ob tug tib yam nkaus thiab ntag. Txawm muab sib faib ib leeg ib tug, nyias kuj ev nyias los, npliaj neeb kuj tsis xav li cas thiab tsis nco ceev faj thiab. Ua li ntawd txog li peb plaub zaug plaub tsib zaug nkaus no na. Ces zaum ntawd ces npliaj neeb rov qab tuaj mus ces rov qab zoo li qub thiab ntag. Tuaj mus txog ntua ib cheeb tsam ze ntawd ces rov qab phoom sai dua thiab ntag. Ces thaum ntawd ces npliaj neeb thiaj li caum mus ces zaum ntawd mas ho yog tav rau tom ntav zaj tsua zog lawm ces ua ciav txawm sim hnov phom nrov ib zaj tod thiab. Ces yawg thiaj rov qab raws mus ces ua ciav ho yog ib tug yawg nram lawv zos thiab. Zaum no tua tau tus laug sai loj lawm no na. Cov laug sai uas hais tias thaj tsam li ob leeg peb leeg txiv neej yawg nqa tsis sawv ntawd lawm ntag. Ces thaum ntawd ces npliaj neeb nkawd thiaj li txawm sib tham hais tias, tiag tiag mas tus no mas ntshe yuav tsis yog cov txiv ntxawm nram zos, rau qhov tom qab thaum uas npliaj neeb lawv ua tas lawv cim teb no es mam li los mus tham qhia rau cov Hmoob nram zos yeej tsis muaj ib tug lawv tau luag tuaj mus rau pem uas pob tsuas zaj pem no li no ne. Ces hais tias npliaj neeb los txog ces nkawd txawm zaum kauv luam yeeb haus ces txawm npaj muab tus sai ntawd tseev no na, tso es yuav muab faib ib leeg ev ib qho los no mas. Ces thaum uas nkawd tseem haus haus luam yeeb ntawd ces npliaj neeb thiaj txawm tham rau tus yawg ntawd hais tias, Ub yawg, tus no mas yeej yog lawm phaj yawg ntawm npliaj neeb lawv lawm no na. Ua ciav txhua txhua zaus muaj li plaub tsib zaug no kuv tuaj mus es yeej ntsib nej tas li xwb. Mas kuv yeej tsis tau tua cov tsiaj no li, yog kuv phoom li phoom xwb es yog ua cas li. Ces thiaj tham tham li no ces hais tias tus yawg no mas tej zaum yeej yog tus phim nyuj vais ntawd xwb. Ua zaj ua ntxeev li cas los tom tsis tau npliaj neeb lawv cov niam txiv tub ntawd ces ntshe nws thiaj li nim no uas los mus ua li ntawd kom coom kuaj thaum uas npliaj neeb tua tau tus phim koos kaim ntawd tso nws yuav los mus tom npliaj neeb lawv xwb no na. Ces thiaj hais rau npliaj neeb hais tias, Ub tub lauj, thaum ces kuv txiv zoo li koj ntag. Thaum ub ces kuv txiv mas tej kwv tej tij kuv yeej ntsia ntsoov ntawm qhov muag na. Peb cov txiv ntxawm txiv hlob lawv mus yos mas lawv yeej tsis xav coj tsis xav yaum, mas yeej vim yog kuv txiv mas phoom tsiaj tas zog li mus mas yeej tua tsis tau ib tug tsiaj nrog tej kwv tej tij li. Ces cov laus lawv hais tias thaum ub kuv txiv ua tau ib daim teb ze rau ib tug xyob txhiaj. Ces kuv txiv dhau ntawd los ces kuv txiv cia li zoo li ntawd li lawm, nrhiav tsis tau ib pluas nqaij zoo los mus rau peb noj li. Ces coom kuaj uas cov laus mus muab tus xyob txhiaj ntawd tshem tag, lawv ua neeb muab tus xyob txhiaj ntawd tshem tag ces kuv txiv thiaj mam rov qab nrhiav tau tua tau tsiaj hos. Txawm hais li no rau yawg Npliaj Neeb, ces yawg Npliaj Neeb thiaj txawm nug ces tus phim nyuj vais no yeej piav yog kiag tus dav uas nyob nram yawg Npliaj Neeb ntug teb ntag. Ces yawg Npliaj Neeb thiaj tias, Ub, yog li ko mas ntshe yog lub ze dav nram kuv ntug teb nrad lawm lauj. Yawg thiaj piav tas ib puas tsav yam uas yawg tuaj ntawd, tus phim nyuj vais no tias, Ub, yog ntag lauj tub lauj, yog li ko ces yog tus ko ntag lauj, koj yuav tau muab tshem tawm na. Thaum cov laus nim no peb uas cov yawg lawv muab lub zes noog ntawd tshem kiag ntag, rau qhov tus phim nyuj vais no mas tham rau yawg Npliaj Neeb hais tias thaum mas yawg txiv mas ua teb ze rau ib lub zes noog thiab. Ces muaj xyob txhiaj, yog xyob txhiaj los ntawm lub zes noog ntawd. Ces coom kuaj lawv tau muab lub zes noog ntawd tshem no los mas. Ces hais li no tag ces yawg Npliaj Neeb thiaj hais tias, Ub, yog li mas lub zes dav ntawd kuv yeej tua ob peb phom tsis nrov lawm, mas ntshe yuav tshem tsis nyog pob. Nej cov laus nej paub nej kuj mus pab kuv tshem yog li. Ces thaum ntawd ces tus phim nyuj vais no thiaj txawm hais rau yawg Npliaj Neeb hais tias, Ua no, txawm muab kiag tau ib txoj hlua rau yawg Npliaj Neeb ntag no na. Nqa txoj hlua no mus, txoj hlua no mus khi rau koj rab phom peb hnub na, muab khi rau peb hnub koj txhob tua dab tsi li os. Ces hnub thib peb ntawd ces koj nqa mus tua nram lub zes dav nrad ces nrov xwb xwb no los mas. Hais tias thaum ntawd yog yawg Npliaj Neeb nqa li ntawd mus ces Yog txhob ua yuam kev thaum ntawd ces yeej tua raug tus das ntawd, tus das ntawd yeej tuag li ntag no na. Ces hais tias muab tau txoj hlua no rau yawg Npliaj Neeb nqa los ces yawg txawm los mus caiv, nim no txiav tau ib ceg sai ntawd los ces coj los mus ua noj ces noj ces sai ntawd caiv peb hnub tsis mus yos li ntag. Los mus rau hnub thib peb ntawd no na, hnub no ces yawg txawm npaj rab phom twb sawv ntxov tsees los mus muab txoj khaub hlab daws kho rab phom zoo zoo yuav mus tshoob rau lub zes dav nrad no los mas. Ces hais tias ntawm yawg Npliaj Neeb ntug teb tod no mas muaj ib tsob tsab ntoo qhuav thaum hlawv teb, cov ntoo tom ntug teb kub kub ces tsob tsab ntoo qhuav sab tod yeej siab no na. Ntsia saum cov ntsis xyoob mus rau puag saum tsob tsab ntoo saud mas tseem tshuav ib ncua li cov ntsis xyoob los mus rau hauv av hauv no. Ces ua ciav tag kis ntawd ntuj kaj txoog yawg Npliaj Neeb los mus muab yawg rab phom ntawd ntaus roj rau npaj mus tua tus dav nrad. Ua ciav pom ib tug liab zaum tib pob tom lub ntsis ntoo qhuav qhuav tod. Yawg txawm xav tias, ua ciav tus tod yog tus liab sub na. Yawg muab rab phom no mus tua tus dav nrad lawm mas ntshe tsam tus liab hnov ces liab khiav. Ua no lauj, tus dav nrad ces yeej tuaj mus ua teb tas niaj tas txwv li no ib tog xyoo no lawm, tus dav yeej tsis khiav ces ua no txawm tua tus liab tod los tus dav tsis ya ces tua tus liab tod tso. Ces yawg Npliaj Neeb thiaj li tab tom ntawd rau tod ces ib ncuav phom, cov phom luam ntawd xwb no na, ces yuav tawm mus hauv teb los teb do thiab ces tsam tus liab pom ces liab khiav thiab ces tsis paub ces yawg thiaj li nyob tom no rau ntua rau ntag, tib teb rau tom tus liab tod ntag no na. Teb rau ces ua ciav tus liab dai dai lawm ntag zoo li yuav poob lawm. Yawg Npliaj Neeb twb tsis tua lawm no. Ua ciav to nco tam sim ntawd xwb ntag ces tus dav nrad ya plaws nram lub ntsis uas vaj khaum nram lub zes nrad tuaj ntag no na. Teb nrov voog tuaj mus ces tsuab nkaus tus liab saum lub ntsis ntoo saud ces yeej hais tias pom thaum uas saum lub ntsis ntoo tsab ntoo qhuav ntawd los mus rau hauv cov ntsis xyoob hauv uas qis hauv no ntag ces thaum poob ncuav ntawd los ces yeej pom tseeb tseeb kiag. Thaum tus dav ntawd ya plaws los mus khawm nkaus rau tus liab ntawd ces tus liab ntawd tsis yog liab lawm no na, tib tug dub nciab loj tsis loj npaum nkaus tus twm npua teb, ho tus dav ntawd los tib tug daj rhuv npaum nkaus tug heev nyuj ntag. Ces cia li sib khawb ob peb zaug muaj muaj ceem saum lub ntsis ntoo saud ces thaum ntawd ces cov suab quaj ntawd ces suab npua txuam suab nyuj suab nees li lawm ntag no lauj. Sib khawb ob peb teg muaj muaj ceem ntawd ces poob nthav los mus yawg Npliaj Neeb ntsia pom uas ntawm ncuav uas saum lub ntsis tsab ntoo los mus rau hauv cov ntsis xyoob hauv no ces yeej peb pob thooj mas loj tsis loj ntawd ces poob nrov poog rau hauv lawm ces suab npua mas quaj luag laws ncig tom ntug teb tod tib pliag zoj ces laug kiag mus rau hauv qab teb ces thaum ntawd ces cua daj cua dub nplawm los ces ntuj tsaus nti cuag li ntuj yuav los nag ntawd ntag no lauj. Ces thaum ntawd yawg Npliaj Neeb lawv pab niam txiv tub ntshai ces kaw qhov rooj rau khov khov ces mloog lub suab npua quaj ntawd quaj quaj ib tsam ntev loo ces ntsiag. Ub, ntuj kaj tab tom hnub qaij nrus xwb, tsis tau luag li lawm ces yawg Npliaj Neeb lawv thiaj li khiav los mus tsev. Sau nra khiav los ces los mus txog nram zos nram no ces mam los mus tham. Ces mam nug hais tias cov laus uas yawg Npliaj Neeb ntsib ntawd na, cov txiv ntxawm los mus rau tus yawg uas yawg Npliaj Neeb ntsib ntawd puas tau tuaj pem pob tsuas uas qhov zaj pem no ces lawv tus twg los tus tsis paub li ntag ces thiaj hais tias, Ub, yog li ntawd mas yawg Npliaj Neeb ntsib dab. Ces lawv thiaj muab tham mus tham los ces thiaj hais tias ntshe tus tsiaj uas nyob saum tsob ntoo saud mas yog ua lub zes dav ua tus dav ntawd mas ntshe yog tus phim koos kaim. Ho tus uas los mus ua tus liab zaum tib pob puag tom tsob tsab ntoo tod no mas ntshe yog tus phim nyuj vais ntawd, tus phim nyuj vais uas ua cov neeg los mus rau yawg Npliaj Neeb pom nyob puag pem pob tsuas qhov zaj pem. Tej qho uas cov laus lawv hais tias pheej ua li ntawd mas yog los mus ntxias kom coom kuaj yawg Npliaj Neeb tua tau tus phim koos kaim no es yuav los mus tom yawg Npliaj Neeb lossis tej qho uas tham hais tias tus phim nyuj vais raws yawg Npliaj Neeb los mus es thaum ua tus niam no sai los es yawg Npliaj Neeb ob tug me nyuam sib tw quaj ntawd es ntshe qhov uas ua tsis tau li cas rau yawg Npliaj Neeb lawm no mas ntshe muaj tus phim koos kaim nyob saud no mas tej qho no mas yus yeej tsis paub tiam sis mas raws li cov laus lawv thaum uas tej xwm txheej no twb tshwm sim tag los mus tham qhia rau cov laus lawv ces Cov laus lawv mas lawv txawj txawj tham thiab txawj txawj xav kwv yees rau neej sab dab sab thiab ces ntshe tej no mas ntshe lawv muab tham ces thaum xub ces kuj tham hais tias mus li no los li no, ntsib li no ces ua mus ua tuaj ntev mus ntev los thiab ces thiaj li tham hais tias qhov no mas ntshe yog nws ua li no es nws yuav ua li no no mas tej no mas yog tej laus lawv tham tom qab no xwb mas yus tsuas yog nim no muab tham li hais tias yawg Npliaj Neeb lawv no mas lawv tsuas ntsib tej qhov xwm txheej ntawd xwb mas kuj tsis yog hais tias tus phim nyuj vais no yuav los mus qhia rau lawv hais tias, Ub, thaum no mas kuv los mus caum koj no mas qhov kuv tsis tom koj no mas vim yog muaj tus phim koos kaim nyob nram koj qab teb kuv thiaj tsis tom koj. Tej no no mas yog cov laus lawv tham, lawv mloog tej xwm txheej no ces lawv muab txhais lub ntsiab los mus li no hais tias ntshe yuav zoo li no rau li no es thiaj muaj tshwm sim li no no xwb. Mas txawm li cas los nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws nej txhob xav li cas thiab. Es muab tham tej thaum ho tham tau tej nyuag qhov ho tshaj zog los nej sawv daws nej txhob xav li cas. Es peb sawv daws mloog tej qhov no mas yeej tshwm sim muaj tiag. Sawv daws yeej ntsib thiaj li paub tham, yog tsis ntsib ces tsis paub tham. Tiam sis tej thaum ntev thiab ntev los muaj tej los kuj tham poob tej nyuag ncuav lawm los nej sawv daws nej txhob xav li cas. Es hnub no ces zaj no kuv tsuas muab tham los mus xaus tso tseg txij li no xwb. Es kuv tsuas los mus ntsib peb sawv daws nyob rau zaj no li no xwb, peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm zaj. Ua tsaug rau nej sawv daws.